Acá gorír onorá bekkún bála asón, Allar rohómote. Aññí onoráre aijja kessú hotá tulí dóijjum. Hotágan loiyóre honíkka dilor mazé no aníba, honíkka dilor mazé personally no loiba. Tóile hotá óilde foóila cúrut Facebook kúlo, YouTube kúlo, ar óilde, ki nam buli hoó de, TikTok, TikTok kúlo, zeçé zeçé Rohingya, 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 Rohingya. Nam zeto tuáñrar, ham óiye de añárar. Zeikká zeikká Rohingya, Rohingya hoiyóre ki, ek eza abasollái, ki WhatsApp kúliba, ki Facebook kúliba, ki TikTok kúliba, ki Messenger kúliba, ki YouTube kúliba. Ze platformot zo, e platformot mazé ki ek eza Rohingyar abas, ek eza Rohingyar abas. Iín zodi oinno bácar maincé zodi añárar báca iín zodi buzíto, etodine bout kessú ói zaitoi. Hár thaimor mazé, hár giyar mazé ekí hotá, ekí dhoilla. Kessú noiya goró, noiya gorí alada gorí goró, cúndor lagibó. Bekkúne zodi ek torika loi zaile ham to noóibo. Tar mane aññí eén hoitó no saidde noó, aññí Rohingya, Rohingyare Rohingyar nam dóille honó ocubida nái, dóro, cómoccá nái. Mogor ebbe ze honó giyat, eçé hodún saiyó niya, bazar sázar hodún, mas biyari, kala biyari, dana, mane dana hoil giyari wa, háñccar dana, iínoré lal dana, abar tabletor dana noó. Tóile ziín sódor ókkole sódori tódori goréra, eçé uddúa fúana mas uddúa hoódde iín Bormar. Hoçiyar bóle? Bormar. Tóile Rohingya fúana mas ói no zagóiya? Naijjol ainné, hoçiyar? Bormar. Hoóde giya wa thenor feketto hoçiyar? Bormar. Ze honó ekkán sis, duainna ókkol uddúa bazá di besé de hoçiyar hoi hoi faro né? Bormar buli hoiyóre. Te Bormattú asól honó sisi nai edde noó, Bangladecor mazé toiyari ódde. Kintu nam hoçiyar táigiyoi? Bormar, Bormar, Bormar hoi hoi beser. Edin eggúa hoor biyari añáttu rozar mazé idor age eggúa hoor biyari lote bicí eggúa añáttu gom laiggé. Kiyólla hoi faro né? Íbar eçé bekkín asé dé Rohingya dizainor hoor. Íba hoódde bái hoor eéñtte bekkín Bormar dizain dó ói, mogor añár hoor iín Bormar noó, Banglar hoor. Te onoráttu háçile damodar, háçile loiba, no háçile no loiba. Añáttu ei ziníccán bicí cúndor laiggé. Eéñtte saiyó na ebbere zeçé zeçé mas ainné de bóle Bormattú, fúana mas hodún bazi Bormattú mas ané. Tarfore suwari, suwari bóle Bormattú ainné de. Aiyé dó, lekin aiyé de Thailendottú, Thailendor suwari, dhoóñr dhoóñr. Tóile aile aile bout kessú mal ókkol aiyé de asé wa, Bormattú kessú kessú mal aiyé de asé. Ebbe bekkín, ebaris, bossár fúta uddúa, dhúñri, isa mas wa, iín uddúa Bormattú aiyé de, fúana mas uddúa Bormattú aiyé de. Bormar thiañ loiyóre iín eçé kiniyóre hái faribó, dam bicí ói no zaibói. Ebbe ze honó mikká ek eza Rohingyar estemal gorát táke hoiddé, ó bazi dekíle bicí ocánti lage ní, no hoiyó no fari. Toi onoráttu zodi duk aiyé dé óite gile, yián dukkó no loibán, aññí honó dukkó lagibólla hoidé noó. Meérbani gorí uán uán ziyót tiyót bebohár gorá foré, ziyót bebohár gorá foré, yían mazé nam yían bebohár goillé no mane. Ebbe futti hañiye hañiye nam yían ebbe forá zagói fán, eéngorí. Háir, aijjar bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.